Menyambut HUT LPD Desa Adat Gulingan ke-26, dilaksanakan jalan santai yang mengambil start dan finish di depan LPD Desa Adat Gulingan. Bendesa Adat Gulingan mengajak masyarakat bersama-sama lebih memanfaatkan pelayanan LPD dan berharap bertambahnya usia LPD dibarengi dengan peningkatan kualitas pelayanan. Sedikitnya 2.000 orang dari 13 banjar di Desa Adat Gulingan ikut ambil dalam gerak jalan santai serangkaian HUT LPD ke-26. Jalan santai mengambil start dan finish di depan kantor LPD Desa Adat Gulingan. Jalan santai dilepas Bendesa Adat Gulingan yang didampingi kepala dan pengurus LPD serta undangan lainnya. Bendesa Adat Gulingan I Nyoman Danu mengatakan, LPD Desa Adat Gulingan dibangun untuk masyarakat dan menjadi milik bersama yang bertujuan meningkatkan taraf hidup masyarakat. Pihaknya berharap masyarakat berperan aktif menggunakan jasa pelayanan LPD seperti tabungan, simpan pinjam, dan kredit untuk memulai UMKM. Jalan sehat serangkaian HUT LPD ini bukan semata-mata untuk mencari hadiah, namun juga meningkatkan rasa persatuan dan kesatuan krama Desa Gulingan. Ke depan, perayaan LPD juga diharapkan bukan saja diperuntukkan bagi kalangan krama adat Gulingan, namun juga kalangan lebih luas yang sejalan dengan perkembangan LPD. LPD Desa Adat Gulingan puniki druén krama Desa Adat Gulingan. Nika tumpuan titiang, Ida Dané titiang sareng sami. Harapan titiang ring Ida Dané krama désa sareng sami. Ri tiosan ring simpan pinjam. Puniki ring simpan pinjam titiang lungsur Ida Dané krama désa ikut berperan aktif. Inggih punika nabung ngenah jinah melalui deposito. Tur sané nomor tiga, élingang ngiring sareng-sareng puniki jagi ngamiletan puniki nyelang kredit ring LPD druéné. Nika pangaptian-pangaptian titiang. Di samping nika, Ida Dané titiang sareng sami, niki ulang tahun puniki boya semata-mata punika jalan sehat menuju puniki ngrereh hadiah, nénten. Niki utamanyané persatuan dan kesatuan. Bendesa Adat Gulingan juga mengingatkan pengurus LPD, bertambahnya usia LPD juga dibarengi dengan peningkatan kualitas sehingga tetap dapat diterima masyarakat. Terlebih saat ini, Indonesia termasuk Bali memasuki era persaingan bebas, sehingga kualitas dan pelayanan menjadi hal utama yang harus diperhatikan. Usia LPD druéné sampun 26 tahun. Sané selanturnya mriki, pastika tur titiang mapinunas sareng pengurus LPD sareng sami mangda pelayanan kepada krama Desa Adat Gulingan, kepada puniki sané mapikayun nyelang atau ngenah jinah, mangda puniki katincapan. Riantukan usia yang sudah 26 tahun, mogi-mogi punika prasida nincapan puniki administrasi tur puniki pelayanan ring krama Desa Adat Gulingan. Bagi peserta jalan santai yang mencapai 2.000 lebih ini, panitia menyediakan door prize dan hadiah utama berupa satu unit sepeda motor yang diundi secara langsung dan transparan. Selain jalan santai, rangkaian menyambut LPD Desa Adat Gulingan dilanjutkan pada malam harinya dengan menggelar pementasan Calon Arang. Tri Maja, Bali TV.